пысӑк аслӑ шкулсенчен пӗри. Раҫҫей коопераци университечӗн филиалӗ вӑл. Вӗрентӳ учрежденийӗ 50 ҫулхи юбилей тӗлне пысӑк чыса Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кунта абитуриентсем ятарлӑ курссене ҫӳреме, шкул вӗренсе пӗтерекенсем 11 специальноҫпа пӗлӳ илме, аслӑ шкула пӗтернисем пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Институтра пилӗк факультет, 16 кафедра ӗҫлет. Пӗлӳ икӗ тапхӑрлӑ. Бакалаврсене тӑхӑр енпе вӗрентеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне магистрсене хатӗрлеҫҫӗ. Сӑмах май, коопераци институчӗ республикӑра юриспруденци енӗпе магистрсене хатӗрлекен пӗртен-пӗр аслӑ шкул. Пӗлтӗртенпе институт студентсене конкурс мелӗпе йышӑнать. Ҫапла майпа институт шучӗпе пӗлӳ илме май пур. Ун валли вӗренме кӗрекенӗн патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче виҫӗ предметпа 90 балран кая мар пухмалла. Аслӑ шкула юлташӗсемпе пӗрле килекенсене те тӳлевсӗр вӗренме май пур. Пӗри экзаменра 100 балл илекенни вӗреннӗшӗн тӳлемӗ. Кӑҫалтан ҫӗнӗ акци вӑя кӗрет. Ҫемье йӑли-йӗркине упра ятлӑ вӑл. Енчен те ҫемьере кам та пулин ҫак аслӑ шкула вӗренсе пӗтернӗ пулсан, теприншӗн пӗлӳ 10% йӳнӗрех пулӗ. Тӑванӗсенчен иккӗшӗ вӗреннӗ пулсан тепӗр 5% ҫӑмӑллӑх хушӑнӗ. Курава килнӗ студентсем институтри пурнӑҫ тӗрлӗ енлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Кунтах вӗсем хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартрӗҫ. Продукци технологийӗ тата апатлану организацийӗ специальноҫа алла илекенсем ҫырла коктейлӗсем хатӗрленӗ. Курава республика Пуҫлӑхӗ асӑрхамасӑр иртеймерӗ. Институт ректорӗ Валерий Андреев карвингпа кӑсӑкланакан студентсенчен пӗри кӑҫал Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче виҫҫӗмӗш, Европа тупӑшӑвӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗ.